adlawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato ngunyan pong Aldonan in Thursday. Webes po ngunyan. Kaya si devotees ni St. Jude, don't forget to attend a mass in St. Levinas. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Ako po ang sa lingkod, Mardela Dengibas, Sadit Sana. Pero tiyan, iriba ng kita hanggang 11. Ngayon pong morning, tapag 11 po. Every Thursday, papasok ang ating friendship from DNR Regional Office number 5, si na Ma'am Joanne, para po sa kapalibutan tataman ng program, para ma-update kita ka mga programa kan DNR para sa mga tama sa kapalibutan. Siyempre, kasarabay ang mga batas o mga layers namin na sakop mga tugang para dahil kita ma-ignorante. Sabi nila, ignorance of the law excuses no one. Laro technical, kasabay niya to dyan mga tugang si Ronald Baldo. Antang yaon man si Jerome Nico Martinez, pagal-pagal na, abot pa sana. Ali sa special mission dyan po sa social media department. Siyempre, kasabay ta po dyan. Kaya po mga OGT from Cat College, sina Billy Joe, at saka sina Jazin. And then, dyan po mga tugang sa newsroom. Kasabay ta dyan mga tugang si, ano yan, si Nicole Ann Gloriani. Wala pa si Ciara May. May nagbisita sa dentista si Ciara May. Dawan sa mga kababayan po niya to, kaluwas kasabay ta dyan siyempre ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya para may balangibog ta sa banwaan asin mabukawan mga turog sa pansitan. Kailangan po dyan si Field Commander Jimmy Nasalita sa 3rd District, paring Jomar Ben sa 1st, yaon si Joshua sa Daraga, yaon si Baby Angel sa Regional Center Site asin sa Legazpi Port, yaon si Karen Ala sa Capitolio, pagkatapos naon sa City Hall mga tugang si Alar Mario. Mantang siyempre sa Mobile, kasama ito po dyan ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po kabos mga kababayan. Hindi pa mo ni Sarong Morning minasaludar na sana okay ka mo. Despite of the hard life, dapat magkakaya pong nakatipon nasa tuyang pangaipo sa Roaldao. Good morning! Tama, magripat sa 430 sa Rabanggi Base Chapter. Ang kabalikat Civicom. Preparado na para sa kunyan, sa pagpuon kan sumpak, Operation Summer Vacation mga tugang, sapit sa 29 sa Domingo hanggang pitsa 5 para gabayan ang ating pong mga biyahero, mga turista, asin magresponde kuning kaso igwaponin road crash ori malaso dyan po sa Tinampo. Yan, pwede ka mong gumamit kan 143.500 sa frequency.
Yan po tabi para magka-ugnay-ugnay tayo at makabot ka muna ng emergency. Diyan kami mga station sa may party po kan Basud sa dati na pwesto me. And then syempre good morning sa National Telecommunications Commission. Good morning mga sir, mga ma'am. Sana mamayo Abuhay kayo. And si Jonah Bernal Barcelo, good morning. Servisyo Po sa Bakakay. Good morning man kay partner King Rinaldo. Diyan po sa Bangkiruhan. And then si Gerald Aranya diyan po sa Gogon Legazpi. Si Bingben Bores diyan po sa Malilipot at saka si Kuya Babgandano diyan mga tugang sa may partikan Tabaco City. Yan. Good morning po tabi. Diban po sa mga kababayan ta, iyo po yan, bako normal ngunyan ang transportasyon ta, iba po nin mga nagkondukta ni transport strike na magdudurar po yan hasagkod sa aga. Dahil po duman sa mga kahagadan ninda na ano yan, epekto mga tugang kan padagos na pag-umento kan presyo kan produktong petrolyo. Daing patod na pag-umento. Dracula pati saka yung pinakalast sarong bagsakan na sana. Dahil na nagtugot sa mga oil companies na staggered. At taday man pong maginibo ang gobyerno ta nakagapos man ang kamot because of all the regulation law. Kaya hanggat dahil po nababago yan, dahil control ang gobyerno dyan because deregulated nga sumasabay sa agos ng dikta ang presyo mga tugang kan international market. Na ipapasa po yan sa tuya plus sa dagdag na buwis. Asin iba pa kaya ngunyan po ang gasolina 102 na. Kada litro digdi sa Legazpi. Tapos lagaro 130 na o 130 na mga tugang so diesel. So naumbasa ng padagos. So kaya duman sa mga kababayan ta, yan po tabi, planuhin ta ang mga mga lakaw-lakaw tatangani po makatipid kita. Saka yung yung economy speed sana, tamang hanggang mga marabason pa And sabi nga ni mga tugang kan amigo ta from Bitcoop, sana nga isulong na sukunya para makatipid-tipid niya, isulong na sa Dracula ngayang lunadan, di ba? Dracula ng lunadan, tanganing ang pagdalagan niya sa ruan sana. Alright, duman po sa mga kababayan niya to, bigla babalo kung makontak mga tugang so ano yan, so amigo ta, na konsyal. Diyan po sa Santo Domingo ta, may ipinasar pong ordinansa manong duman sa pagprotehir kang costalis dyan po Santo Domingo tara masindong black sand po niya dyan kayamanan mi yan kan gibon sa boulevard garo mawawara sa palipasan. Nasa linya si Consi Marvin Baluloy. Consi Marvin, good morning. Opo, good morning po, Sir Mar. Good Apa, morning. yes, good morning. Ako naog madigdi sa imong pagsulong kan ordinansa na minadeklarar kang coastal shorelines ta na protehido. Pwede po Iyo tabi ipaliwanag ta sa mga kababayan niya to what drives you to pass this ordinance para po sa pagproteksyon sa tuya pong coastal areas tabi. Actually po, maski kang bako pa ako counselor, nahihiling ko nagaro makatakot na maabot ang panahon, maubos na ang shoreline kan Santo Domingo. So day man kitara sa progreso sa pagkaagi mga tinampo dyan, pero day taman ko pag-ubuso na day na matadaan sa future generations na day na mahiling ang coastline kan Santo Domingo. Yes. And sarap pa po dyan, ini po kaya bagang kang inot baga na deklaraman or na recognize man ang Palipasan Beach as one of the longest black sand digdi sa Albay. Kang kasusaro kang paglakaw-lakaw ko 800 meters na lang so shoreline. Sabi ko naghalipot na talaga ini dahil sa nako-convert na siya into industrial. So daga. So mawawara na kita for tourism purposes, recreational mawawara po. So mas magayon po na ma-institutionalize ta na maging conservation area po.
ang kadaklan sa coastal area kang Santo Domingo. Ayun, Kaya ba po dyan sa mangrove? Okay, yan sa May buhatan. mangrove. Po, actually, ang Santo Domingo sa Day Aram kang Gabos, igwa kitang almost 16 hectares na mangrove forest digdi sa buhatan. So, may nagarapot na day naman nga ito sa coastline, pero historically po, ito parte kang Yes. dagat. Oo. Konti, through the years, Mhm. nagkaigwa ng inhabitants. Base po duman sa research ko, kang 1850s daw, Mhm. tigaagihan itong channel na ito, itong salit na channel, kang mangrove, poon baka kay hanggang Santo Domingo, digdi nga ni maluwas sa buhatan, kung makusog ang sulog duman sa sula. Yes. So, kang ino talaga, kasi parte kang ecosystem ang mangrove and sudagat, so dugtong po talagaan sa dagat. So, coastline man po giraray siya. Ayun, okay. So, dakulang bagay ini tabi, Sir Marvin, including yung mga beach owners na talagang nakilaban kayo ito na dahil man yan yung pagdago sa yan na boulevard na yan na aagyan indo kami. Dahil na kaming mawara sa muyang pinundar tapos sa mga Iyo po. nakagisnan ka mga kabataan ta na nagkakarigos dyan, mawawara. Iyo po. Opo, totoo. Actually nga ni po ngunyan day pa nagbababa so siltation po baga pag tigigibo ang mga tinampo. Mhm. Ang siltation po baga kayan. So dugi. Yes. Hanggang oo. ngunyan dugi pa ang kuyanta ang shoreline ang kadagatan ta. So mas magayon na maprotektahan ta ini sa pagi po kaining ordinance sa to yan tigsulong. Mhm. Ano yan, Sir Marvs? May kunyan, may penalty clause? Igwa po. Hanggang third offense pero kita po baga digdi sa local sa munisipyo hanggang 2,500 sana ang pwede tang ipataw na ano po na offense. Ayan, under the local government code, Iyo po. may ceiling kita eh. Ayun. Opo, may Pero ceiling kita. nevertheless, ini dakulang move, dakulang lakdang ini sa party mo at sa kang konseho, including kang president administration na prutiran sa tuyang kayamanan. Iyo po. Yan. For the future generation yan. Ano? Maabot pa na ang panahon. Baka Yes, so, mga masunod na generasyon, dahil nang matungtungan dyan na black sand. Iyo nga ni Wala. istorya na sana ang palipasan o ang Black Sand Beach kan Santo Domingo. Iyan. Okay. Kaya yan pa sana. Sir Marbs, maiba kita no, Yes, po. madali na mag Holy Week. And aram ko yan ang Opo. lugar na yan na pigbawang kita yung palipasan, ang apod nga ikanikwa, pali beach, di ba? Na Pali Beach, rurusuon na naman ng mga tao dyan na gusto magkarigos na libre, di ba? Ano po ang Iyo po, satuya iyo na pakikoordinar kan sa barangay para maproteran ta. Kami definitely yung grupo mi sa Kabalikat Civicom, mapil po. kami ning mga tao dyan para makatabang, makaagapay, rescue including sa communication para po sa satuyang kaligtasan ka mga publiko dyan. Iyo po. Actually po, apera po sa activated na sa tuyang Coast Guard, taon-taon man po baga tigdadag sa dyan kiribong tawo. Kang kasusaro po, naglakaw-lakaw kami ni Mayor para mag-ocular inspection kung anong pwedeng improvement gibuon mi duman. Naisip po kan sa tuyang Mayor nalagan ki mga far lights nga ni maski banggi, maliwanag ang Pali Beach ngunya na Lenten season. Ayun, okay, tamang-tama Ito yan. po, Ali. opo. Itong kaalabaan. Opo. Okay, Sir Marcos, baka po may gusto kang idagdag sa mga kababayan nato na nag-aantabay dyan sa Santo Domingo. Please go ahead. Iyo po, sa ngunyan po kaya bagang panon ki krisis ang pwede ko na sana pong ma-share sa Indo na magtiripid-tipid mo na kita. Yung man sana po, kami man po sa Sanggunian, nagigiribo man kilakdang, tangani, ma-address man so krisis ta, ngunyan nga ni po, nag-special session kami, para maipasar man so ordinansang tabang man po sa tuyang transport sector. Ayun, opo. So expectedly, Ayun, magkakaigwaning kaunting tulong para maka-augment Opo. duman sa indang mga ngaipuman. Opo. Sir Yes, Marv, po. salamat po for taking our call. Ako na Salamat busy po. ka ngunyan, kaya inisturbulan Ayun kitang konti. Salamat po maray. Okay lang po. Salamat po. Maray Yan. na aga po sa Gabos. Mga tugang Councilor Marvin Baloloy, nakasabay po niya to in connection kay ni po na pigbusol niyang ordinansa na manungod po sa ano yan, pagdeklarar kang coastal shorelines kang Santo Domingo Albay. Kasabay po itong sa San Isidro, ining Palipasan Beach, tapos yung Kalayukay, Salvacion, and then Buhatan Mangrove, bilang pasabay sa Alimsog, coastal areas.
tangani po na mapreserbar para sa tuya pong future generation and then pati na sa tuya pong turismo. Okay? So dakula na bagay po ni kang enot. Kaya kung nailing po nito, may mga patrabaho ba dyan ka ito? Napundo yan dyan sa may party kang kunyang, pero nagparali po talaga. Ha? Yan lang talagang totally black sand po yan na beach dyan. Palipasan beach. Na kinontrayan ka ito, mga tugang kan mga residentes, including ka mga nakaturukaw ka ito mga opisyales, na pagpagibo kang boulevard ta, mawara na nga yaso kunyan. Kung pili nga, hanapan na lang nindo nga dyan si nadaing pagsakupo na nakarigusan na yan na tapos pigduduungan man ka mga parasira dyan sa lugar. So, ngunyan, may ordinansang isinulong mga tugang suportaran tayan. No? And then, panindugan tayan mga taga Santo Domingo na dahil man kita against sa pigaapon niya itong mga development, pero dapat po na pagparapakiaraman ang nature. Tabaka bawion yan sa tuya. Dakulang sabi nga ni kan peligro as in distroso ang posibleng darahon. Ha? So, preserbaron ta, ipagyamanin natin, pagkatapos kung may mga proyekto man, adalang po kimaray. Di ba? Adalang kimaray. Consult the DNR, consult the people, kung yung bang planong proyekto nindong gigibuhon is dayan makaapiktar sa tuya pong kapalibutan. Ha? Tangani po na daining madiskwido pagabot mo kang aldaw. Tamay mga nangyayari na sa mga lugar na pinakiaraman nila sa nature, yun, binawi sa kanila. Di ba? Lalong nagkaigon yung problema. Okay? So naman sa mga kabarangay tabi, yan ang good news para po sa mga nag-aantabay na mga residentes. Tangani pong maging ariglado kita. Okay? So duman sa mga kababayan magtaga tipid na lang. Diskarte na ang kailangan natin ngunyan po no panahon. Taday po yung mapugulan. Sabi ito nga kasubago, wala sa kamutyang kang gobyerno na solamente nagigibo nila pagabot sa presyo ng petrolyo is makiuron sa mga oil companies. Pag nagmatagas ng oil companies, wala man silang magagawa. Di ba? Ang utunganing sa hoarding at saka profiteering, may problema pa pala yun. Because kang hiniling, mga tugang, mura duman sa listahan, kan mga basic and prime commodities, yung petrolyo. Di paano mo yan pinaran? Na ano yan, ang ilalaban sa imuni ngaya, deregulated kami. Di ba? So kaya may mga move mo niya na isabay na ngayon. Tayo mananggad baga, is very essential yan. Ba't di yan isinama? Di ba? Nagiging problema po yan mga kabarangay ta. Okay? So duman sa mga tagabantabay, padagos po yan na ipinaglalaban man na strike kan mga oil companies kan mga drivers ang gusto ninda, number one is magagawa ng rollback. Ibig sabihin, ibalik yung presyong 55 pesos na petrolyo na krudo. Nangon yan, labis sa gatos na, di ba? At kinain talaga ng gusto man yun sa indang kita. Pandua, ining paghalik ang excise tax na pigsisingil per liter. Sa diesel is 6 pesos and sa gasoline is 10 pesos. Pantulo, yung value added tax ng 12% na pinapatong man yan, mga tugang, so kaya minalanggaw pa. Pagkatapos, pang-apat, iyon po ang pagbasura kan oil deregulation law. Tagani ngayon na ano yan, dahil na magkaigwaning puder ang gobyerno na kontrolon po yan mga tugang na pag-itaas and as fast as possible ibalik yung oil price stabilization fund because before sa mga early years of broadcast igwa pa ning naabutan tayo itong oil price stabilization fund na the moment na nag-itaas sa international market yung gobyerno may nakatagama na 5 billion ka dito kung ako nasa sala if my memory serves me right, 5 billion yung tinagama itong OPSF na pag naglakaw sa international market, i-subsidize ito sa mga oil companies dahil sila nakakapalangkaw. So yung mga nakikinabang sa mga konsumidores pati na sa mga drivers dahil naglalangkaw sa Pilipinas. Pero ngunyan wala na dahil nakitang kunyang kayan, tainali na po ito tapos din regulate na
Kaya yung gobyerno, dahil na po sindang control dyan, nakagapos ng kamot. So, igwang move mo niya na i-repeal na yan, dahil ngayon na papanahon, dahil man na utog mga tugang obheto na magkaigwaning competition, fair competition. Wala eh. Halos pararehas ang presyo. Di ba? Nagkaigwa lang ng competition kita kang nagkaigwa ng kagipitan, nailing ta, uy, may ababa, may lang ka ngunyan lang yung nailing ta. Pero before, wala eh. Pararehas halos pareho na sa ng presyo. Dahil ka nang madumanan. Di ba? Wala man niyang epekto. Halo yun na ngayon, pirang dekada na. Dapat ngayon, haliw na. Dahil man nakatabang. So obeto ka ito na magkagawa man ng refinery digdi dahil man po nangyari dahil na ilaog sa mga ekipahe na dapat mong ilaog mahal da ang buwis dahil bang piglibri kang gobyerno dahil na sana mabakalan sana kita imported yung hamana o solamente ning raw crude oil yung pong Petron na supposed to be nga ni dapat sa diriang kang gobyerno kaya lang naibenta yung yung nagkapirang porsyento kaya may problema tayo okay o paano? Ronald, ako'y yayao na muna, mga kababayan, ha? Kaya na muna po si Papa Mar. Kaya po ka po, salamat mo pa rin sa pag-antabay. Baka na po, masunod ang satuyang programa from DNR sa palibutan tatamanon ta. Kung kita After the news break, kaibanan po niyo dyan si na Ma'am Jo. ngayon Salamat mo pa rin. Sa inyo ka boss, hasta la vista, baby. makita Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang